Wa phali mas sada kodam gari ati sai chong da tabu ngai nang poribaro khara bosu tang yang tabo narok sa tong tong no ko khai to sung ma sa tam no tai ro besar wa ta no ko thami mono tima tong khata kan ba kai bor maya kai se jong besar kan ni lo sin kamu narok jodi shona tabo narok mutai sai thamani yagulo bobo ba hegi tong nai narok le abo tabo baskang ni bagi thang wan su au khai sai mali ya budi bong tong no abo jong sin ya wi sai mi ya in mone bi bot do Hambai yo balukha unicho nobbe rogo mani apply se na bochare phang hote dam na nukya jere phang kimia haya kala ing mani ganok tabuk je nangi tongmani ojorawo nok tabuk lukurok no tam ko nyane musung awan busana hamnya bagi lukurok no chuba supia san manta noro agi rogo khai ba manda kha nong ni ka dok nam yong ka khai agi epl ni tabu epl bong go bipl bong ya sil bui bipl ni mai khai man dong ka khai bipl ni suya bini bata dole bus keman bata khai hazar keman abun bare te kubangma yana maya narok saka bini bagi bata te bai narok na man khanga bo ka hamni ro sai na ki sama sapa no abo balang ya ka de pel bai nya ta bong suya ko bipl ngai atingi khai me ang no hata ke ning tabo je khagunang lukurok thani chuba su sanota luar biasa sanban parang tam yong no para ki jibi koloni ngai gram ka purba takchaya nin mu tam yong dirton Debbarma da khagunang lukurok narok haino nijini dofani borok eba boni dofani borok khono tongtho mo ha jora hamia nokongo sana kre nokongo nangnani kre o jorao noroko khairogoi takok samit Debbarma no khoksa khongnai hiyawi chuba khangke belekhana hamnai tamongke bini mokol hamia eba handicap ungjak bini mokol nukya kubangma bisi rampunya bonno thangaro klai tongjawo kotuli maya thangi manya boihai himna musungo phiabotini takok samit Debbarma ni kepalok kri abo haike pupe baksa tongtoka tongone ojora kri phiaba jora kri mani bisingo no tabubo lukurok no koikha ani mokol pano paltok damano ba eba ani mokol naijagai tekisa sada ani mokol nukno hane bo lukurok no bo koikha eba haste hapang khaitone rokno borno bo koikha tai rajya sarkar no bo koikha kisa sada ani mokol bagi chuba su khaimano sarkar khani bo sarkar no bo koikha phiaba onjorabo kebo mo haike tonani musungya boyas kombo kebo mokol nugya khai kebo ba kebo thangmaya nuklai maya Chini maya ngi tonani musungya ojorabo phiaba botini jora ki sisa onobo mo haikelai musu boyas komo nobo kalai ma tongjaka phiaba belekena khairong ma sai ba wana ma singsa eba mokol mukti kalai ni ojon eba khakala phiogoi bakhai sawoi botini nokono kalai tongjabo yesi yagra kotli maya dol bai malai maya lekha puri maya hig bona hari maya ngai tang botabo phiaba jara nuk tongnai tv screen no narok bo mo hakino nugui tongkhangke khairok tongkhangke kha tongkhangke khoksa hiya khongnai hiya oi takok samit Debbarma no chuba khangke bo fataro ko thangai bini mokol ni treatment bo khlaijak manan hai khaklai narong nai tongni soya oi omang pili nin mutamong kha anung samit parangkai district ngai khwai ps ngai sampar parangkai piji para nini je problem nang tini nuhun mani tamong nini problem sagare nang tam bagai nuhun nangka awangkai tini nahat mani karon hinggai lukurok no
chuba so sanani bagwi Taman bagan chuba so sanka. ani mokol bodolo be phana nukya man hine lukurok no Nini mokol je nukya hindi game mani busuk baloka. chuba so san abo kai abo serai kusu oldek boyas rokta Okay. hingkai ang lukurok no chuba so sanam chung je borok khatong tui rang chuba khaiba rang kubang kai mang khaiba baira rok thangai Nini sorry na jamon ta. an mokol rok naijaknani manta mokol rok da bodlo be mano hinei naijaknani mujung mata An bagai nanti ni lukurong bus kanggo nong man nukjaka. Neng je nini mokol hindi game je mokol nukyang itu mani neng aboni sarkar ko kuno batarok mana yatong. batar manu man makati panawo batar bangya Buskem pansiata buskeman hajar kaisa si man mani busuk baloka. baloka kusu abo jora khai saingaliata Okay, neng tabuk sudu lukurong thani khagunang lukurong thani neng chuba chu nayo. ang sudu lukurok no sim ko sai angko sarkar sanam sunggu angko rong no hastepa raja sarkar no sanam sunggu ADC sarkar no sanam sunggu aba haita Okay, nini nukungo khoro busuk tong. nukungo hingkai tabuk je tongman kai